Krista Panna Kailawn Bung na Pathian Hnena Indahhranna Pathiana nunna tak nei tur chuan a hnena in pumpek na dik tak nei angai Pathian ta na insertion na nei angai ani chapole ril ruking bai takin Pathian hnen kan pantur anilo Pathian thutiam chu nangnin mizong anga in thinlung zong zong nena mizon huna chuan min muchuakang ti hi ani thinlung hi apumin Pathian hnena pek tur ani chuti ani lo chuan keima nia Pathian anna nei le turin danglam na aom theilo pian manga Pathian laka ti hran kan ni a tharau thiang limin kan om dan chu hetiang hian a hrilfia bo chiat le insualte awanga thi lu chu apumin ana a thinlung chu apumin a chauta a damlai reng reng a om heklo setana thanga nget takin kan oka diabola thanga ta an chuak theima na tia ziak angkhan Pathian chuan min ti dam le min zalen tir chu adu ema ma se kan om dan pumpui ti tharle ti danglam ala trul miau siawangin ama hnena kan puma kanin pek angayani mani le mani indona hi indona ro pui ber ani Pathian du zonga mani in pek na le in hlan na hi beifo angaya rilru ero chu thiang hlimna a siam thar ani ma in Pathian hnena a in tulut tur ani Pathian ro rel na chu setanan alantir angin hrechiang lova in tuklu na le thunun na tha hriat na lam asom zoka hote u ingai tu tlang teng u ti hi athil siam te hnena siam tu som na chu ani rilru phur takle chak taka in pek lu na ti lo chu alom theilo ti luina atanga in pek na mai chuan rilru le nungchang thanlen na adala mihring chu khol anga timai mai lek chawa asiamang chu tiang chu siam tu tum anelo Pathian chuan mihring chu masona sang theiber thleng turin adu puya kan ma hian a khongai na zara min thlen sak adu em mal som na chu ada a adu zong chu keima nia ati theinan ama hnena in peturin min som renga sualboy atanga chuaka Pathian fa te ni zalen na ro pui chang turin keima ni ngeyin du thlanna kan siam tur ani Pathian hnena kan loin pek hian ama hnena tanga min ti hrang tu thil zong hi kan ban san vek atrula chu wangin chandam tun chu tiang bokin nangni jinga hian tu po ane zong kalsan lo apiang chu ka zirtir ani theilawang ati a Pathian hnena tanga thinlung hi bo thei thil reng chu ban san tur ani hausak na hi mitam tak milembiak ani a sum mangai na tele hausak du na te hi setana hnena min thlung tu rangka chakhai diat ani ming than na le khovela zom du na hi then khat milembiak ani le a mani masiala ol ai taka khosak le mo phurna nei lova khosak hi then khat milembiak ani bok ma se heng boya min phuar tu te hi ti cha vek tur ani kanchan ve hi lalpa ta kanchan ve hi khovel ta ni chung si in kan om theilo mi then khat Pathian rongbol in ti ve si Pathian dan zom tura mani theina ngeya in khatle nungchang siam dikwanga chandam na mu tumte an oma an thinlung te chu Krista mangai na hriat na thuk taka ti chet anilova ma se wanram kai theinan Pathian in Christian te ti tur a hril te kha ti antum satlia mai ani chu tiang sa khwa chu engma anilo Krista chu thinlunga alo chenin rilru chu a mangai na le ama pol nuam ti na in alo khat anga ti chuan ama chu alo in theing hil bokang Krista a mangai na chu thil ti tir tu bul alo ni ang Pathian mangai na in atur dan hrethiam te chuan ama rongbol turin tlem te le niam ber tho an du ngai lova an tlan tu du zong nena inrem na fam kima ommol chu an ngen zok thin ani du na takzet nein anin pezowa an thil zon hlutaka khan an du zong ber chu alo lang thin he mangai na thuk tak nei lova Krista zui tu in ti chu trong mai dan anga thil ti mai le mi pon lang tak ani
Krista Hnena in pumpek na chu in hlan na lian lutuk ni in ingayem ni Krista chuan kan tan enge mi pek ti in mani hanin zote Pathian fapa chuan engkim nun na le mangai na le tur na te min tlan nan apezota chuti ani chuan keini nungtlak lo de hian kan thin lung kan ui thei turem ni kan dam chung reng hian a khongai mal somna don pui tu te kan ni si hemi awang tak hian hriat lo na le van doina thuk tak atanga chan chua kan ni zia hi kan hre chuak thei thin lo kan sual na in ati hliam no in mangai na le thoi na zong te hi poisa lovin ama chu kan thli reng thei donem ni ro puina lalpa in ngai tlom na satak chu thlerin har sat na le mani in ngai tlom na awanga nun na a kan lu thei don awang chuan kan phun noi donem ni ril ru chapo tak te chuan pathian nen in rem na ka nei thei ma in enga te lul nge katan sual sim le in ngai tloma tulang anti thin Krista chu ka ko mu ache ani chu sual nei lo changpo ni lovin wanlal berfa pa chu ani nima sela ani chu mishing aya mi zong tan mi suala chiar alo ni a bo chetu te zinga chiar tela a omawangin nima sela mitam tak sual na chu aphura bo chetu te tan chuan atong trai saka engkim kan pek vek hian enge kan ban san thinlung sual bol hlo isua ti thiang hlim tur ama thi sen nge ya ti thiang hlim tur le amangai na chiar sen lovin a chandam tur chu sual zong ban san chu mi ten har sa in an la ring cheu thin chu tiang chu mi soi hriat le zialan po ka zak zok ani Pathian chuan kan ta na nei tur thil thaber te chu chan turin min du lo ban san tur ati zong te chuan afa te that na tur chu apureng ani Krista thanglo tu zong hian an mani in an zon aya thil thazok pek tur anei ti ria sela chu awati zia don em mishing in Pathian du zong do dala thil alo ti le angai to hian ama tharau ta na thil dik lo le nat na tur la om ber chu ati ani Pathian thil thaber ria le athil siam te ta na that na tur li ra ruaman tu khap konga chuan lomna takreng amu thei lo dan bo chiat na kong chu she om na le chiat na kong ani Pathian in afa te na tur mu chu anuam ti zong tak ani ti ngai to hi adik lo ani van mi puite chuan mi hring hlim na hi an eng to pui si a kan pa wana mi chuan athil siam te reng hlim na tur kong chu akhar ozong lo tuarna le beidon na ron thlen tu nom chen na te hi hlimna kong le vanram kong khar tu an ni awangin Pathian chuan ban san turin mindu khovel tlan tu chuan mishing te chu an ni na angin an du na zong te le an fam kim lo na zong te le an chak lo na zong te nen alo loma athi sen zara chuan tlan na chu aphal sakin sual na ata atleng fai don chau anilova angong kolba ta aphurit phurdu zong te thinlung chu atilung oi jok don ani nunna changdila ane na local zong te pek atum chu muan na le chol ha dam na ani chuan thoi lo na in athlen phak lo lom na sataka min hruai theina tur thil te chau te turin min du a tharau nun dan dik le limna chu chung lama Krista siam puitlina be se na ro pui nei hi ani mitam tak chuan engtin nge Pathian Hnena kanin pumpek theyang anti thin ama Hnena mani in pek chu ilo du a ma se nun dana chuan I chaw em maya ril helna boy ini a isual chin thin khan athunun che a ithu tiam tele tumna te chu arin tlak lova ingai to na tele I tumna te chu ithunun thei bok hek lo ithu tiam I hlen ngai lo ti I hriat na te chuan nang ma nge I in rin na po ati chia anga chu chuan Pathianin lom thei lo che in a hriat ti rang che nima sela I beidong turani lo itana hriat thiam trul bermai chu du thlanna dik tak hriat ani du thlanna emo thuti tluk na emo hi mihring nun dana thil ti theina lian ber chu ani thil engkim hi du thlanna dik tak thil ti a ain ngata Pathianin mishing Hnena du thlanna chu apereng ani
chu mihring ten an hmang ve tur ani I thinlung chu nang chuan I ti danglam theilowa I thinlung du na te Pathian Hnena I pe theilowa nima sela arong bol chu I thlang thei ani I du thlanna chu a Hnena I pe theya ani chu ti tum tur le beitura ama lomna na nangma nia thok tu chu ani si a chu ti chuan I omdan pumpui chu Krista tharau thu hnuaya chuan lo omin I du na te chu ama chuan a omanga I ngai to na te chu ama nen alawin rem thlap to ang thil tha le thiang hlim du na te hi an kal dik chung chu a tha a ma se heta I top mai chuan enga ma asot chuang lo mitam tak chu pathian du na anga in pek na chang an hriat lo awangin Christian ni an du lai le an be sei lain an boralang tuna tak hian Christian ni an thlang du lo ani du thlana dik tak I man chuan I omdan pumpui kha ti danglamin alo om theyang I du thlanna Krista Hnena I pek chuan lalna tele thil ti theina zong te chunga thil ti theina nein ilawin da reng ani chel nget tur che in chunglama tangin chakna I mu anga chuti chuan Pathian Hnena in pumpek phone zara chuan nundan thar rinna a nunna chu I nei theyang ngai thatu zong te in zawain lalpan malsom vek chewro se